Fenw i Christian a dwi'n myfyriwr ym Mhrifysgol Gaerdydd. Fenw i'w Gwion a fi yn y band electronic Ruffian. Enw fi di Mari a dwi'n un hanner o DJs Elan a Mari. Enw fi di Eiri a dwi'n gweithio yng Nghaerdydd. Enw i'w Elan a fi yw'r hanner arall o DJs Elan a Mari. Felly, be ni'n mynd i siarad am heddi? Reit, so'r pwnc gyntaf sydd gennym ni yw... A ddylai'r Llywodraeth Gyfreithloni'r Defnydd o Ganabis. Mae gen i 5 munud yn dechrau nawr. Beth wyt ti'n meddwl? Yn bersonol, dwi'n meddwl dylai'r Llywodraeth Gyfreithloni'r Defnydd o Ganabis. Mae yna lot o fuddiannau i gyfreithloni fe, rheoli'r farchnad. Mae yna fuddiannau economaidd i'r Llywodraeth tas yn ei wneud. A ie, dwi'n gweld lot o reswm i beidio. Ti'n clywed lot o horror stories fel yn America amdano pobl sy'n dioddau o gancr a sy'n rili sal a mewn llwyth o boen. A wedyn maen nhw'n mynd i gael prescribed medication fel marijuana a wedyn mae'n lleddfu'r poen i nhw a fel... Dwi ddim jyst am smocio fe ddiw. Na. Hwna'r unig beth chi yn cofio gweud yw pam chi yn cael fel y green card a medical marijuana, dyw e ddim just yn cael ei ysmygu. Mae fe'n cael ei... Fel chi'n gallu cael edibles, chi'n gallu cael y syringes yma sydd gyda CBD sef y peth sydd yn helpu'r corff, y THC sydd yn gwneud chi'n chilo chi allan, ond y CBD sydd gyda'r healthy qualities o hynny fe. Yeah. Dyna be mae y gyfraith yn America yn trio wneud o hyn o bryd yw creu y fwy o Ganabis sydd gyda'r CBD yn hytrach na'r THC. Ond dwi'n meddwl wneud o byth gael ei gyfreithloni yn Mhrydain, jyst achos does o ddim ffordd o wneud tax arno fo. Os ni'n gadael Ewrop na. A fel, fatha... Pam oes ysffordd o gallu fel treith arno fe? Pam gallu tyfu fe? Pam gallu tyfu fe? Mae'n gallu rheoli'r ffordd o rhywun yn gallu prynu hades. Mae'r un peth gyda, os ych chi'n cael eich dal gyda 9 ounce ohono fe, chi'n gallu claim ohono fel personal i chi oedd hwnna. Os chi'n cael eich dal gyda mwy na 9 ounce, wedyn mae fe'n dalio. Ond os mae fe gyd jyst mewn un bag a chi'n cael eich dal gyda'r amount yna, mae'n gallu cael ei weid na i chi we. Os mae gyda chi 2 gram a maen nhw mewn separate bags, it's intent to supply. If they're all in one bag, mae yna loads of grey area though. Yn y llefydd lle mae wedi cael ei gyfreithloni o'r blaen, mae yna reolau rili penodol a mae'r ffordd o fonitro, mae hawl i chi brynu ounce i chi'n, a wedyn mae'r ffordd o reoli a fel bod y dim ond ar gyfer personal use a bod o ddim yn cael ei werthu. Dwi'n meddwl y peth i gorfod cwestiwn i yw beth yw'r pwrpas o gyfreithloni rhywbeth. A really, y peth sy'n pryderu fi yw'r ffaith bod polisïau y Llywodraeth ynglŷn â cyffuriau'n gyffredinol wedi cael ei arwain gan ideoleg yn hytrach na gan ffeithiau a gwybodaeth. Ac oherwydd ni dyw e ddim yn gyfreithlon yma yn Prydain Fawr, yw'r ffaith bod ni'n methu gwneud yr ymchwil yma ein hun yn ei brifysgolion ni, a felly ni'n methu cael polisïau cyffuriau sydd wedi cael ei reoli gan tystiolaeth. Ni ddim yn methu wneud y research achos mae fe'n illegal i ni wneud y research cos ni ddim yn gallu pigo lan a gweud fi mynd i fe mewn i gornel, pigo gram o weed, mynd i fe o lab, check o falle'n gweld y health qualities cos mae hwnna'n illegal. Mae'r ymchwil wedi cael ei wneud ddo. Do, ie. Mae edrych ar lefydd lle mae o wedi cael ei gyfreithloni. Mae hwnna'n ymchwil yn ei hun. Mae modd gweld y buddiannau o wneud. Mae'n helpu economi. Mae wedi cael ei brofi mewn llefydd. Dwi'n meddwl bod yn gyfreithlon yn yr Iseldiroedd ers 20 mlynedd a mae defnydd o cannabis lot is na mae ym Mhrydain sy'n dangos bod o ddim yn newid. Pam wnaethon nhw decriminaliso pob cyffur yn Portugal, nath weeds mynd lawr, nath pethau fel cocaine a ecstasy, MDMA fynd lan, ond dim ond am fel y mis neu 2 gynta, a wedyn nath leflo hunan allan, achos pawb jyst eisiau trio fe am y first couple of months, so wedyn gweld beth oedd yn digwydd. Dyna beth bydd yn digwydd. Am y Portugal nawr, gyda nhw y healthiest pobl. Maen nhw'n gweld y fel health issue yn hytrach na criminal issue. Fel chi'n gweld yn America mae gyda nhw gymaint o bobl yn y prison cells. Just am pethau minute a pethau bach fel possession a pethau fel yna. Tas chi'n trin fel health issue yn hytrach na criminal issue, bys y gymaint o bethau'n cael ei sortio allan, a bydd pawb just mor hapus, cos mae pawb yn high o Ti'n meddwl mae'n rhywbeth fi'n neud? Mae'r ystod yma o bobl sydd yn smocio weed a felly, maen nhw'n bobl diog a fel maen nhw'n wasters. Ie, maen nhw'n ruffians. Ond eto, mae gen ti'r pwynt o di'r rhai bobl yn licio cwrw, di'r rhai bobl yn licio smocio, ond hefyd mae'r effeithiad ti'n gael, os ti wedi bod yn yfad nos yn cynt, ti y diwrnod wedyn,
Angen smocio joint. Ie, wel, ti'n mynd gael yr un fath o... Yeah, Ond mae'n crazy achos mae wir yn aros yn dy system di mor hir, ond wedyn mae rhywbeth fel, ti'n bod, heroin neu rhywbeth, mae fe mas o dy system di o fewn cwbl o ddyddiau, a mae pobl yn gallu colli jobs nhw, achos bod nhw di smocio cannabis, ond wedyn, os maen nhw'n cymryd heroin ar y weekend, wedyn erbyn nhw'n gwneud y drug test, mae di mynd mas... Ond ti'n weld, ti'n rhoi e fel na, ti'n just kind of na fel... Dim logic, really, bod yn anghyfreithlon, really. A y peth pwysica fi yn meddwl yw'r agwedd feddygol ohono fe. Hwna yw'r present. Right. Mae'n 5 munud i drosto. Nes i weld hwnna. Mor dramatic. Mewn un gair, wyt ti'n cytuno dos ni wneud cannabis yn gyfreithlon i beidio? Ydw. A ti? O, ydw. Definite. Yeah, definitely fel stupid not to. Yeah.